Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah pengajian yang mulia. Qala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu an, pernah berkata oleh sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Ma min abdin razaqahullahu asyra khisalin illa wa qad naja minal afati wal ahati kulliha." Kata sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, tidak ada seorang hamba yang Allah sudah menganugerahi kepada itu hamba sebanyak 10 macam perkara, kecuali sungguh selamat yaitu hamba daripada beberapa bencana, daripada beberapa kerusakan. Kulliha, ya semuanya. Artinya, andai kata orang itu Allah beri 10 macam ini, yakinlah orang itu akan selamat daripada berbagai macam bencana dan berbagai macam bahaya. Kalau yang 10 ini ada. Wa sara fi darajatil muqarrabin, dan jadi ia hamba, yaitu mendapatkan derajat orang-orang yang didekatkan mereka kepada Allah. Maka mereka dihitung orang-orang al-muqarrabin, orang yang selalu dekat kepada Allah. Wa nala darajatal muttaqin, dan memperoleh ia itu hamba daripada derajatnya orang-orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa itu al-wa'du bil jannah, janji masuk ke dalam surga. Tapi ada 10 macam. Yang pertama, sidqun daimun ma'ahu qalbun qani'un. Yang pertama, benar yang terus-menerus. Dalam keadaan bagaimanapun, dia selalu benar, dan besertanya itu benar, hati yang menerima. Radin bil qismati, rida hatinya dengan pembahagian-pembahagian daripada Allah. Karena kadang-kadang kita bercakap benar itu ada beresiko. Kadang kita benar, ada orang yang tidak suka. Itu biasa, tapi hati kita rida saja. Orang tidak suka, tidak apa-apa. Karena memang setiap kita ini tidak bisa orang harus suka semua kepada kita. Kada bisa. Maka itu, apabila ada orang kada suka dengan kita, jangan sedih. Kenapa? Karena masih ada orang nang suka awan kita. Tapi sebaliknya, kalau orang ini suka dengan kita, kita jangan merasa hebat. Kenapa? Karena masih ada di belakang kita yang tidak suka dengan kita. Karena sehebat apapun kita, pasti ada orang yang suka, ada yang kada suka. Kada bisa semuanya suka. Imam Syafi'i itu hebat. Ada orang yang suka, ada yang kada suka. Imam Nawawi itu orangnya hebat. Jenazahnya saja utuh, tapi ada orang yang tidak suka. Imam Syibli rahimahullah, orangnya hebat luar biasa, tapi orang selalu kada suka dengan beliau. Itu orang yang harat-harat tuh. Imam Syibli, Imam Nawawi, Imam Syafi'i, itu orang ada yang kada suka. Apalagi biar nang imam Masjid Sapakat, ada orang kada suka, itu biasalah. Imam Syafi'i haja orang kada semua suka. Imam Nawawi hebat, orang kada semua suka. Imam Syibli hebat, orang kada semua suka. Maka itu sehebat apapun pasti ada orang kada suka. Tuh Ustadz Abdus Somad, hebatnya bukan main, penggemarnya luar biasa. Datang ke Teluk Nilau, orang kada kawa musing mobil lagi, parkir Honda aja kada kawa. Tapi ada orang kada suka. Buka di YouTube tuh, ada yang komen dengan Ustadz Abdus Somad tuh, ada yang tidak suka. Nah, pergi ke satu tempat, ditulak beliau. Padahal penggemarnya jutaan, tapi masih ada orang kada suka. Itu menandakan bahwa kita nih ada punya sifat kekurangan. Maka itu kita bila orang banyak gemar dengan kita, kita kada perlu bangga. Kita masih ada orang benci dengan kita. Tapi kalau orang benci dengan kita, kita kada perlu susah. Ada orang suka dengan kita. Hidup ini diputar-putar aja supaya jangan minik kepala. Nanti kalau orang kada suka dengan kita, mencela kita, kita kada usah sedih. Karena tidak ada orang hina sebab dihina, tidak ada. Lagian orang menghina kita, apa yang rugi pada kita? Orang tidak suka dengan kita, kita tidak ada yang dirugikan. Orang menghina kita, orang kada suka dengan kita, rahmat Allah tetap ada pada kita. Nikmat yang Allah berikan kepada kita kada berkurang. Untuk apa kita sakit hati? Habis-habisan orang menghina kita, rumah kita tetap. Kalau rumah tu bukanya 5 meter, panjangnya 25, orang hari-hari menghina kita, rumah kada behalus. Lain kalau orang menghina sekali bulik rumah behalus. Tadi buka 5 meter, tinggal semiterannya lagi. Nang sadih lagi, begitu dihina orang, bini behalus. Nah, itu parah tuh. Yang tadinya lamak orangnya, behalus. Sekali ditimbang tinggal 15 kilo. Ah, itu boleh sedih. Kalau orang menghina tidak ada yang kurang pada kita, untuk apa sedih? Rumah tetap masih, Honda tetap. Nah, apa yang kurang? Tidak ada. Makan nyaman aja, pandangan mata jelas aja, apalagi melihat duit pinandu aja. Nah, lain kalau orang menghina, sekali bulik ke rumah kada melihat lagi, nah, itu baru sedih. Nah, tidak ada nikmat yang hilang pada kita. Orang menghina berarti tidak masalah. Jujur saja kita, apa yang ada, hati menerima apa adanya. Karena kadang-kadang bercakap jujur beresiko. Fasidqul lisan awwalus sa'adah. Maka benarnya lidah itu pangkal kebahagiaan. Jadi kita ni kalau handak bahagia, benar saja cakap. Kalau kita benar, nyaman, nyaman. Itu pangkal kebahagiaan. Orang kalau jujur, jadi maling gin nyaman. Nah, apalagi jadi orang baik. Jadi orang kada baik aja nyaman kalau jujur. Ada kisah guru kita berkisah. Kata guru kita, orang ini semua ada, gawi itu semua ada. Merampok iya, mengganggu perempuan iya, minum iya, bejudi iya, semua ada. Model ini kalau masuk neraka ada penyesalan lagi, cocok banget dah. Gawi lengkap. Nah, nang kesal tu baik, sedikitannya nang jahat, itu bisa kesal. Ini pas banget dah, semuanya ada. Tapi rupanya, kaya apapun orang itu jahatnya, handak jua masuk surga. Tanyalah dengan orang yang jahat, handaklah hidup selamat? Handak. Handaklah pian masuk surga? Handak. Apalagi orang nang kada jahat. Jadi inya ni handak masuk surga. Datang ke rumah guru, batanya, adakah guru amalan nang ringan, tapi apabila diamalkan masuk surga? Jangan berat. Gawian kada boleh dilarang. Kan ini kalau tanggung-tanggung guru ngalih beri amalan ini. Ujar guru ada, apa amalannya? Jujur. Kau benar aja, cakap benar, jujur jadi orang. Nah, itu amalan masuk surga. Nah, kiai ini memberi amalan bukan sembarangan. Berpegang ke hadis Nabi, "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah." Kata Nabi, biasakan olehmu bersifat benar, karena benar itu membawa kepada kebaikan, kebaikan menuntun ke dalam surga. Cocok wan hadisnya. Mun handak dapat tuntunan masuk surga, yang benar, yang jujur jadi orang, niru angin. Anak muda ni merasa ringan lah. Oh, ringan aja amalannya, jujur. Sekali besok biasalah gawinya, duduk di pinggir jalan, mahadang perempuan liwat. Kalau ada liwat, bibinian tu pang diganggu-ganggunya. Ada aman bibinian tu lalu, karena cagilinya tarus. Isuk ketemu dengan kiai. Jar kiai, apa kau ulah semalam? Nah, ingat pesan kiai, amun handak masuk surga yang jujur. Paksa ai bepadah. Dari pagi sampai patang, duduk di tepi jalan, menunggu bibinian liwat. Mengacau bibinian lalu tu pang, sehingga terganggu orang liwat. Oh, kata kiai, sudah, bulik. Besok-besok, ini laki-laki berpikir, kalau isuk ulun masih mengganggu perempuan liwat, nanti kalau kiai bertanya, saya jawab itu lagi, malu saya. Akhirnya berubah. Kada lagi. Bertemu dengan kiai besoknya. Apa kata kiai gawimu? Alhamdulillah kada lagi mengganggu wanita liwat. Nah, bagus kata beliau tu. Karena kau ni sudah dapat mengamalkan jujur, aku tambahi syuting di sidin pulang. Amalan surga. Apa dia? Sembahyang jangan ditinggal. Nah, kiai berpegang juga kepada hadis Nabi, "As-shalah miftahul jannah." Sembahyang itu anak kunci surga. Amun ikam kada sembahyang, kaya apa membuka surga? Anak kuncinya ada tinggal. Nah, kaya apa membuka? Kita bulik ke rumah, anak kunci hilang. Kawalah buka rumah. Nah, bawa kau anak kuncinya. Ikam handak kaya apakah, jar kiai, nang penting sembahyang jangan ditinggal. Dua haja amalannya. Jujur, sembahyang jangan ditinggal. Makanya kita kalau berpesan dengan anak, anak nak merantau, nak, pesan abah dua, ikam di mana pun berada, yang jujur, kedua, sembahyang jangan tinggal. Jadi ya minta. Masalah kiriman tu belakangan dulu. Apabila anak itu jujur, apabila anak temu sembahyang, lapang kita orang tuanya sudah. Akhirnya terpikirlah anak muda nih, ini kata anak muda bertambah guru ni amalan. Ini setelah sedikit nanti bisa dilarangnya nih merampok nih. Nah, akhirnya berpikir inya, handak merampok malam nih rumah orang sugih di kampung sebelah. Nah, siapkanlah alat merampok tadi, kuku kambingnya, senjatanya, kunci L-nya, habis dibawa masuk sangke. Malam berjalan. Sekalinya, tah macam mana ketemu orang ronda malam, mencurigakan, dikapung orang, dapat nangkap. Nah, sudah dapat ditanya, "Kau handak ke mana?" Ingat pasan guru, handak masuk surga yang jujur. Paksa yang jawab, "Aku handak merampok haji nang ada di kampung sebelah, nang terkenal sugih." Nah, kata yang satu, "Tangkap. Ini betul-betul perampok nih, kapan lagi nih nangkap nih, pasung aja." Kata yang satu, "Jangan dipasung lo. Kalau-kalau terpasung anak orang nang hebat, berarti ya kita. Nah, kita cuman menangkap, cuman kada melihat nya merampok atau kada, cuman mencurigakan. Selidiki hulu," kata kawannya. "Selidiki, kalau kau nak merampok, cari mana sangki kau." Julungnya, "Ah, ini sangki ko, hagan merampok, nih kuku kambingnya, ini senjatanya, ini kunci Inggrisnya." Aduh, semua dijulung. Kata yang satu, "Sudah, ada usah dilayani. Mungkin orang gila tuh. Mana ada perampok ngaku mengungkayakan barang sedemikian detailnya, orang gila. Lepas saja." Akhirnya dilepas. Pergilah perampok, terpikirnya, "Memang hebat jadi orang jujur nih. Jadi orang jujur, urusan merampok lancar." Nah, coba kalau kada jujur tadi, pasung orang, tapi karena jujur, lepas. Sampai ke tempat yang hendak dirampok tadi, dibukalah rumahnya, dapat masuk. Sakali handak bacucuntan, babunyi jam 5. Orang bahari kan jam babunyi, ting, ting. Nah, ingat pasan perguruan tadi, mau nak masuk surga dalam keadaan bagaimanapun, sembahyang jangan ditinggal. Ambil wudu, azan, sampai as-salatu khairum minan naum. Tabangun tuan rumah. "Ai," jar nang bini, "suara apa tu, Bang?" "Hau," jar nang laki, "suara azan loko," jar. "Kanapa di rumah kita aja?" "Tahu," jar sidin, "kanapa?" "Ai, siapa azan di rumah kita?" "Mau haja, Bang, malaikat saku," jar. Ujar nang bini. Ujar nang laki, "Napa dicari malaikat? Mun kita sembahyang ja kada suah. Napa dicari malaikat?" Mungkin kata bininya tu managih duit zakat pang itu. Nah, ujar urang ja, kalau ular masuk ke dalam rumah, itu mengingatkan ada duit nang kada terzakati. Nah, mun ular masuk. Tapi lain ular lidi, ular lidi itu susah masuk nah kan. Oh, ular sambur masuk, ular sawah. Itu katanya kada berzakat tuh. Ada nang kada zakati, jadi ular mengingatkan. Ini malaikat masuk, mungkin menagih duit zakat. Nah, jar nang laki, gawat nih. Nah, kau ja keluar, Ding ai, julungi zakat, nyaman malaikat tu bulik. Oh, jar nang bini, handak abang yang becari, abang julungi. Oh, jar nang laki, ikam nyimpani duit, ikam julungi. Oh, jar nang bini, kada usah betangkar kita. Daripada inya sawat masuk ke kamar kita ni, lebih gawat lagi. Nah, kita becakap aja dari kamar ni, bilang dengan malaikat. Apa kata nang laki? "Ai malaikat, kalau kau handak duit zakat, tu ada di lemari hadapan, duit dua kado, dua ikat, ambil seikat nang ganal tu, tinggal seikat nang ganalnya. Kuncinya begantung di higa lemari sebelah kanan. Amun handak amas, ada dua kadut. Ambillah sekadut zakatnya, sekadutnya tinggal. Kuncinya baandak di bawah lemari." Apa maling baancap-ancap sembahyang. Begitu imbah sembahyang, memang hebat sembahyang ni katanya, rezeki lancar. Coba tadi kalau kada sembahyang, tohok mencari di mana kunci lemari orang nih. Tapi berkah sembahyang, terbuka pintu rezeki. Akhirnya buka lemari, ada duit dua ikat ganal, ambil seikat. Ada buka lemari sebelah, ada emas dua kadut, ambil sekadut, sekadut tinggal. Bulik ke rumah, baancap, senangnya hati, sandal tertinggal. Banyak kalau senang ni ada aja nang tertinggal. Sakalinya bininya isuk besesapu, ketemu sandal. Kata bininya, "Bang, yang tadi subuh tu bukan malaikat, maling. Kata lakinya, "Di mana kau tahu?" "Nih ha, sandalnya." Mana ada malaikat batukar sandal? Kada pernah malaikat beli sandal tu, kada pernah. Ini masih maling. Nah, kata lakinya, "Kecolongan kita. Sudahlah, takdirnya dah. Anggaplah zakat ngintu." Sakalinya isuk pemuda ni langsung mahadap kiai. Begitu mahadap kiai, kiai nanya, kata kiai, "Apa gawi kau tadi malam?" "Anu, guru ai, tadi malam ulun handak marampok, tapi kada jadi." "Oh," jar nang kiai, "mun kada jadi, ini duit nang banyak ni di mana bulihi? Amas yang banyak ni di mana dapat?" "Anu, guru ai," katanya, "urang basidakah." "Kenapa makanya basidakah sebanyak ngini?" "Inya salah duga. Dikiranya aku malaikat menagih duit zakat. Lalu dijulungnya." Ujar kiai, "Karena inya kada tahu kalau kau ni maling. Kalau inya tahu kalau kau ni maling, bukan duit julunginya. Baruti ka pohon gulu, catoknya kau. Bulikakan, jar kiai, bulikakan duit urang." "Aku," jar sidin, "handak bulikakan, guru ai. Mun ukuran baruti tak pohon gulu." "Ha, kaini haja," jar sidin. "Amun handak bulikakan, kawani aku. Ha, pian, guru ai, di hadapan. Jadi kalau baruti tarabang kana gulu pian." Hanya selamat. Beri sarik bangat ikong ni jua. Tulakan ke rumah nang sugih tadi. Kiai menceritakan, malu tuan rumah katahuan kada bazakat. Kata sidin, "Guru, nih, bawa sia duitnya hulu. Bawa sia amasnya. Ini pian tulung terimakan. Ini aku mengeluarkan zakat hari ini. Semunyaan duit ni zakatku, semunyaan amas ni zakatku, hagin pian." Lalu kiai menerima, dah diterima, ini semua dijulung ke maling tadi, dijulung ke perampok tadi, akhirnya bertaubat, kemudian menuntut ilmu, alim, dan sempat mengarang kitab. Cuman guru kita bercerita, kada disebutkan kitab apa nang dikarang tu, ta'adduban, supaya kita beradab dengan orang alim. Kaina mun tabaca kitabnya, wah, ini latar belakangnya perampok. Nah, itu makanya kada dibilang kitab apa. Nah, itu berkah jujur. Nah, cuman jujur tadi ada beresiko. Man qalla sidquhu, qalla sadiquhu. Siapa orang sedikit jujurnya, sedikit pula kawannya. Orang kada mau mengawani kalau kita ni kada jujur. Yang kedua, sabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun. Sabar yang sempurna, yaitu besertanya sabar, syukur yang terus-menerus. Kita ni hidup sabar yang sempurna, tapi tetap bersyukur. Di zaman Bani Israel, Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Kata Allah, "Sampaikan kepada umatmu, andai kata umatmu tu menanam padi, lalu tumbuh dan berbuah, tapi buahnya semuanya hampa. Sampaikan kepada umatmu, umatmu tu wajib bersyukur kepadaku." Nabinya Bani Israel bertanya, "Bagaimana handak bersyukur kalau buah padi tu semua hampa? Cakainya ada nang beisi sekarung, 10 karung hampa, ada pang nang disyukuri. Ni dia ada lalu, semuanya hampa. Bagaimana handak bersyukur?" Kata Allah, "Syukuri karena aku masih ingat awan inya. Ditanam padi, lalu kutumbuhkan. Sudah tumbuh, kuandaki buah, walaupun hampa." Jadi bukan memandang hampanya padi, tapi memandang Allah masih ingat dengan kita. Ingatnya Allah tu yang kita syukuri, bukan pemberiannya. Ingatnya tu. Nah, kucing itu selalu bersyukur Kucing tu sabar dan bersyukur. Itu caka manusia bisa jadi wali kucing tu. Banyak ada manusia. Sabar kucing tu. Dijantil terbalik telinganya, sabarnya kada larinya. Ambil sesapu, bantai burit kucing tu dengan sesapu, empat kali kucing melompat, tiga kali takamih. Sabarnya. Paling setengah jam, bebulik inya pulang. Tapi hati-hatinya bebulik. Kada langsung masuk. Di muha lawang hulunya, pilit-pilit miti kita. Ngiau inya. Kalau istilah kita, boleh masuk, gitu. Bila kita berenai masuknya, buka maatnya masuk. Tapi kalau kita ambil lagi sesapu, melompat lagi dia. Nah, kucing sabar. Sabar tapi dia bersyukur. Kita makan. Ini duduk kucing dah. Memandiri, ngiau aja. Jangan dihabiskan. Tapi tuannya ini dihabiskannya. Kepala ikan tu dikucupnya. Nah, sudah dikucup kepala ikan, tinggal tulang di mana lagi? Limparkannya oleh mampun kucing tu ke tepi tu, cut, limparan tulang. Tajuramba kucing ni mengapung. Kejarnya tu, tajuramba, langsung ditanggungnya. Padahal tulang, dimakannya tulang tu sampai habis. Pada nyaman seapalah tulang tu. Nah, kucing sabar, tidak dikasih daging, tapi bersyukur dikasih tulang. Makannya. Mun kada percaya, boleh bulik nih, makan tulang. Mana nyaman. Tapi kucing selalu bersyukur. Kucing tu bukan memandang tulang, tapi memandang majikannya masih ingat wan inya. Maka tajuramba mengapung. Nah, itu kucing tu sabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun. Jadi kita sabar aja. Nikmati aja hidup nih. Sawit murah, sabar aja. Masih syukur lagi berharga. Tajuramba, lingsak hintuhut, sabar aja. Dirasakanlah sakit, ambil ubat mirah. Tapi tetap bersyukur. Untung tampurung hintuhut tu kada tergelimpas. Nah, rupanya terjatuh dia. Terpacul kepala apa tampurung hintuhut tu, tergisir. Sabar ai. Kiau bidan. Ditariknya merikup, tup, tabulik. Sabar ai. Tapi bersyukur, alhamdulillah, tabulik sudah. Padahal sakitnya luar biasa tadi. Nah, bilang menceruruk banyu mata, kesakitan merasakan. Tapi tetap bersyukur. Sekalinya pula, tup, terjatuh. Tingkak dia. Sabar ai. Bersyukur masih batis kada patah. Sudah patah pulang. Sabar ai. Syukur kada kaduduanya. Sudah kaduduanya, sabar pulang. Syukur kada mati. Nah, itu namanya sabar, bersyukur, sabar, bersyukur. Jadi sabar apa nang sudah terjadi, bersyukur masih ada sisanya. Ada raja. Raja ni tulak berburu. Zaman bahari kan raja tu katuju berburu. Nya dua jua, mun kada berburu maunjun. Sampai wahini. Nya katuju mancing. Kan banyak pikiran. Jadi kena banyak tugas, memikirkan rakyat, bahwa memancing tu kan enjoy. Enjoy apa enjoy ya? Ya happy-happy lah begitu. Nah, biar jangan tegang terus. Jadi pergi berburu dengan pengawal. Sudah berburu tadi, raja ni entah macam mana memainkan pedang, kena tangan, putus satu jari. Nah, putus satu jari. Mengeluh raja ni, mengeluh. Lalu pengawalnya bercakap. Kata pengawal, "Tuan Raja, sabar saja. Jari sampian putus sabar, dan sampian masih perlu bersyukur. Untung kada semunyaan. Sabar hilang jari satu, bersyukur masih tertinggal ampat. Cakanya kali limanya pagat mau apa? Syukur am sautingannya. Sabar aja. Biar sebuting nang hilang, masih ada ampat lagi." Sang raja marah lah. Orang sudah tahayuyuh kesakitan, disuruhnya bersyukur pulang, marah raja. Sampai di istana, diputuskan ini pengawal karena kaya mahuhulut, diputuskan masuk penjara 3 tahun. Mau kada mau masuklah. Padahal betul dia nih. Sabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun. Sabar saja, sedang kada ada musibah sabar, begitu dapat musibah sabar, dan tetap bersyukur karena masih ada sisanya nikmat yang Allah titip pada kita. Syukuri nang masih tersisa, nang sudah hilang, sabar saja. Lalu sudah lama-lama raja ni ampih luka nih, ampih sakit, sembuh. Cuman tetap ai kada bejari suting, tapi sembuh dah. Handak berburu pulang. Handak berburu, bawa pengawal hanyar. Pengawal hanyar nih kada pengalaman masuk hutan keluar hutan, kada pengalaman. Begitu masuk hutan kada kawa keluar lagi, sasat di hutan. Nah, begitu sasat di hutan, tetamu orang hutan. Orang hutan tu sedang mencari manusia, handak mengadakan tumbal. Jadi setiap setahun sekali rajanya tu mempersembahkan tumbal kepada Tuhannya yang dianggapnya Tuhan, dua ikung kepala manusia dengan tubuhnya langsung, nah, disajikan. Tetamu berdua. Nah, kata anak orang hutan, ini namanya pucuk dicari ulam tiba. Tangkapnya, bawa ke rajanya. Begitu dibawa ke rajanya, diikat ini. Pembantunya dulu diikat, pengawal raja belum. Diikat, lalu dibaringkan. Handak diadakan persembahan. Habis selesai, sampai dipotong lehernya, pagat. Aduh, jar raja, ni giliranku pulang. Ni selesai, selesai dah. Kada kawa apa-apa lagi. Sudah diikat, sekalinya dikasih-kasih, apa namanya, cara-caranya mempersembahkan, belum dipotong lehernya, sekalinya melihat jarinya hilang sebuting. Menurut kepercayaan orang hutan ni, mempersembahkan harus yang sempurna anggota tubuhnya, kada boleh cacat. Maka dibatalkan persembahan yang kedua. Kata raja, batal, kita tidak boleh menganiaya manusia kecuali untuk tumbal ni saja. Sudah, lepas dia. Dilepaslah raja ni, apa kadanya, putih telapak batis bukah. Bukah, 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 takaluar dari hutan. Bulik sampai ke kerajaan, lalu panggil pengawal. Keluarkan orang yang saya masukkan penjara yang 3 tahun, keluarkan. Sampaikan kepada dia, bebas mulai hari ini. Nah, panggillah, dikeluarkan. Bingung dia, kenapa hanya 3 bulan bebas? Ini kupenjara 3 tahun. Langsung menghadap kepada raja, "Tuan raja, kenapa sampian bebaskan? Kan janji sampian, saya dipenjara 3 tahun. Kenapa cuma 3 bulan?" Kata raja, "Aku terima kasih dengan nasihatmu kemarin. Betul kata kau. Syukuri apa nang terjadi. Untunglah jariku pagat. Kalau jariku ni kada pagat," kata raja, "nih guluku nang pagat." Nah, disumbalih orang hutan. "Oh, jar nang masuk penjara, aku pun bersyukur, Tuan Raja, sampian masukkan ke penjara. Kalau sampian tidak masukkan ke penjara, aku yang umpat kemarin. Bukan kawanku yang pagat, nih nang pagat." Itu perlu bersyukur namanya. Masuk penjara gin, bersyukur aja. Tapi meningkat janganlah. Cuma apabila tetamu, bersyukur, pandang, mungkin ada hikmahnya. Sabar, bersyukur. Nah, sawit murah, sabar aja. Ini sawit murah, harunum, harunum. Ini mulai mahal dah, kanaian dah. Meleset. Ada orangnya salah nih, subuh ini datang. Waktu murah kemarin, oh, sawit atau disambat burung suit, burung punai, sawit murah kada berduit, bemamai. Sekarang, nah, burung suit, burung punai, sawit mahal, banyak berduit, berenai jua. Kada karuan jua kita nih. Nah, makanya kita nih hidup yang sabar, sabar juga bersyukur. Penting lagi. Kemudian yang ketiga, wasalisu fakrun daimun ma'ahu zuhdun hadirun. Fakir yang terus-menerus Tapi besertanya zuhud yang hadir. Kita ni orang kada sugih, tapi kita berpaling dari dunia. Amun kita ni pakir, kada beduit, tapi hati kepada dunia, gagal jua. Masih hubbud dunia. Jadi hubbud dunia itu bukan orang sugih saja. Orang sugih gin ada yang kada hubbud dunia. Tuan Guru Zaini Sekumpul kada, padahal sugih. Nah, tapi ada orang susah, tetap dia hubbud dunia. Karena hatinya tuh, jadi hubbud dunia tuh di hati andaknya. Jadi kita tidak punya, tapi hati berpaling dari dunia. Artinya, nang kada ada tuh kita kada bahajat. Kita kada, orang kada punya pang. Jadi apa yang ada pang, kita kada bahajat kepada yang mewah-mewah karena kita kada punya. Bersyukur kita apa nang ada. Hati itu berpaling daripada mencintai dunia, itu zuhud namanya. Ya, saya ada terbaca di burit mobil truk. Kan aku behonda di belakangnya, ada mobil truk di belakang. Apa di hadapanku? Terbaca aku ada tulisan mobil truk tuh. Apa tulisannya? Sebenarnya biaya hidup ini murah. Cuman yang membuat mahal adalah gengsi. Wah, nyinggung aku aja aku nih. Tersinggung aku. Ya. Memang betul tuh tulisan tuh. Biaya hidup ini murah. Yang membuat mahal tuh gengsi. Ikan karing tamban tuh murah. Cuman yang membuat mahal tuh gengsi. Lalu menukar ikan senangin. Nah, sebenarnya kita kada berduit nih, ikan karing tamban aja 7.000 sekilo. Tapi karena gengsi, menukar senangin 70. Bungol banget dia berduit gede. Kenapa menukar ngintu? Hundang papai sebenarnya murah. Tapi malu kita hundang papai yakin lauk. Gengsi, nukar hundang galah, imbah mahal. Sebenarnya sepeda murah. Tapi karena gengsi nukar Honda, imbah hari setiap bulan bayar kreditnya. Itu gengsi itu halnya. Sebenarnya kupiah itu murah. Kupiah itu murah. 7.000 aja suting. Tapi karena gengsi nukar yang murah, nukar yang 70. Mahal ya laluan. Sandal capal itu murah. Sandal Jepang itu murah. 5.000 suting. Taruhlah 10. Tapi karena gengsi nukar sandal bata. Mirado. Aku sawat bersandal Mirado. Orang nukarkan. Nah, 430 harganya. Aku bilang sama orang tuh, aku jaku kada handak sandal mahal. Kenapa? Karena kalau sandal mahal, kada tanang di masjid. Kalau kota dulu kawan menculup begitu. Amun sandal capal tuh nyaman, aman di masjid. Apalagi sandal lain sebelah, aman. Kada bakal cuntan orang. Kalau masih cuntan orang, bungol maling tuh. Jelas lain sebelah cuntannya jua, hungang aja nih. Hungang tuh abahnya bungol. Hah. Tapi ditukarakannya, makanya kok. Hah. Sandal capal tuh 10.000, Mirado 40, apa 400. Itu kalau ditukarakan ke sandal capal, harga Mirado tuh 40 uting dapatnya. Murah. 40 pasang sandal tuh 5 tahun kada habis makai. Tapi karena nukar Mirado, sebulan jua hilang. Nah, itulah yang membuat mahal tuh. Gengsi. Baju tuh murah, 30.000 suting. Tapi karena gengsi mahal, nukar 300. Apa kada habis duit? Makanya kita nih hidup syukuri apa yang ada. Jangan, hati itu jangan memikir nang kada mungkin terjangkau. Apa nang ada itulah, sabar aja. Makan lauk gulai nangka. Jangan mahayal gulai kambing, kada nyaman gulai nangka. Ya, apa nang ada itu jadi kayu. Bini tuha jangan mahayal nang gadis. Aduh, sengsara. Kayuh dikayuh nang ada tu. Bila kandas batanjak, apa daripada mahayal-hayal. Wah, maliset apa nih? Sampai ke mana dah? Nah, nang keempat, wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlit taqwa wa ahlil khair wa ahlil Qur'an, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil thair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.